penodau. Gwedo Iesu wrthyn nhw, rwy'n gweud I gwir wrthoch chi nawr. Syn o'r mab yn gallu'r wneud ddim byd I unan. Gallai ddim ond wneud beth mae e'n gweld I dad yn ei wneud. Wel, ni bod yn edrych ar rai o'r Efengylau, cyfieithiad wrth gwrs Sir Diweddar Lyn Lewis Dafis, a mae wedi bod yn arbennig, mae wedi bod yn hyfryd, gallu defnyddio'r dafodiaith, a'r ffaith bod wedi ymroi I gyfieithu fe mewn I un o tafodiaethoedd gorau Cymru wrth gwrs, sef dafodiaith y wes. Synoi air yn aros ynddo chi, achos hynwch chi'n credu un yr un mae wedi hala. Yn yr un mae wedi hala, ie. Wel, mae wedi bod yn fraint arbennig I fi fod yn rhan o'r prosiect yma. Gweld bod nhw yn recordio Beder Ifingyl, gwaith Lyn Lewis Dafis. A dwi wedi bod wrth fy modd yn gweld y testun hunan, mynd trwy'r testun, a cydweithio â bobl wedyn wrth I recordio fe. A mae sawl un wedi bod wrthi, nifer o leisiau, bechgyn a merched o oedrannau gwahanol. A wrth edrych ar y gwaith, mae wedi bod yn bwysig bod pwy bynnag sydd yn cyfieithu yn deall y dafodiaith ac yn gallu defnyddio'r dafodiaith, ond hefyd yn deall y testun ac yn gallu rhoi synwyr i'r testun hunan. Mae hwnna wedi bod yn rhywbeth arbennig. A mae clywed geiriau bach cyffredin bob dydd yn cael ei ddefnyddio yn y Testament Newydd yn hyfryd. A dychmygu Iesu yn siarad yn nhafodiaith Sir Benfro, wel, dwi'n credu bydd e'n siarad yn nhafodiaith yn nefoedd ei hunan. Peidwch gadael eich calon o fideo. Peidwch cael ofon. Clywoch chi fi'n gweud, dwi'n mynd bant. A byddai'n dŵad nôl atoch chi. O diolch I Lyn am yr addasiad. Mae bob cyfle I glywed y geiriau cyfarwydd iawn yma mewn rhyw iaith, rhyw dafodiaith arall, yn rhoi rhyw ystyr arall, yn cynnig rhyw ffordd arall o'i ddeall ei gyd. Cofiwch, dwi ddim yn siŵr pa mai fi gafodd trydydd penod lyc ar achen a'i gyd. Oedd eisiau canolbwyntio'n fawr fyna. Ond ie, dwi'n cofio darllen flynydde nôl y drydydd salma'r 20 yn iaith Lyn Lewis Dafis a dwlu amdano fe. Felly gobeithio bydd y recordiadau hyn yn helpu bobl I bwslo to. Os nad I rywun yn parchu'r mab, syn o waith yn parchu'r tad nath I hala fe. Dwi'n credu mae'r ffaith nawr bod ar gof a chadw, bod wedi cael ei recordio, mae draws ysgrifo. Bydd nawr, wrth gwrs, mae'n deyrnged hyfryd I Lyn hefyd a'i holl waithau dros y flynyddau, nid yn unig yn y Llyfrgell Genedlaethol, ond o fewn yr eglwys hefyd.